Etu etia shishu pani para ahi ase. Tai khan etia malish kuri kena loi ase. Aji bhitor te anise shishu pani para. Cholibo napare aru yate ahi kena etu malish kuri kena aru gari te uthai loi ase. Tai khan bhitor te etu uthai kena rakhi dise etia. Aru etia tai khan ghor te jabole hoi ase. Moi etia malish kuri kena yate bohibole jaga nai, etu para ghor te loi kena jabo aru ahibo. Etia etu fitting kuri kena jai aha kuri thake. Etia tu tai jabo pari jaise. Etu para moi etu ulai dibole hoi ase. Etia tai tu cholibole aram paise, kotha bi aram hoise, hat bi aram, hat tu uthai sai toh, hat bi enika hoi. Kotha tu kenika ase? Bhal ase na? Etia aram ase to? Bhori tu ekdam uthai sai toh. Enika bhori tu ephale. Enika lat mari sai toh. Enika hoise, etu para moi etu ulai dibole hoise. Etu etia thaka tu, tai khan tu shishu pani laga Assam yate ahi kena tai khan 26 days massage kurishe. First te aha time te eni charjon para bedsheet para etu mithai banda nishina hoi kena charjon para uthai kena ani, uthai kena gari te hale, enika hoi kena yate ahi kena massage kuri thakishe. 26 days massage hoi jaise. Etia tai khan bhal hoi kena tai khan tu jabole hoi ase. Etu tai khan bi kotha kobole dibo. Sa, ami khan etia shishu pani pra ahi kena na, ami etu maiki laga etu na, etu pressure laga stroke hoisile, etu pra ami Golaghat te nise, Golaghat te doctor pra dekhai pela bi bhal hua nai, aru etu pra ami Dimapur te refer te loi jaise, tate 8 din nishina thakise, 8 din nishina thaki kena bi tai toh berabo para nai, kotha bi patibo napare. Etu pra ami ani kena ei baba laga ghor te bedsheet pra uthai kena ani kena massage kurise ami. Etia 26 nishina, 26 din nishina massage kuri kena etia ami laga maiki tu berabo bi parise aro kotha bi parise. Ami laga baba yate ani kena massage kuri kena bishi bhal hoi kena baba ke ami dhanyabad kurise. Ami ghor pra aro poriyal pra aro baba ke dhanyabad kuri kena bishi bhal kuri kena ama ke pothai dise. Ami etia ghor pra jabo, bhal hoi kena jaise. Ami baba ke bidai loi kena jabo aji pra dei. Baba ke dhanyabad kurise ami dei. Baba bhal ase. Baba. Acha, etia to apni to hat khan to kenika ase? Hat khan utha pare? Uthabo parise. Utha pare na? Parise. Aro ini kotha tu kobole tu? Kotha tu parise, pare na? Parise, parise. Eku digdar nai na? Bhal ase na? Bhal ase, kotha parise. Etia tai khan tu aji jabole hoi ase, etu fitting kuri kena ahise. Etia tai yate ahi kena massage kuri thaki kena aji last hoi kena aji jabole hoi ase. Etia enika ek line hi jabo pare. Etia tai gari te uthibo. Kotha kobole napare. Yate ahi kena kotha bi bhal para ula ase. Aro jabole ekdam bhal hoi jaise. Etu boka ase, pura tai bhuya lagi ase. Nohole tu etia bhal hoise. Fitting kuri kena ahise. Hisab laga bi fitting. Aro etu enika hoi kena yate ahise, ami massage kuri tai cholibo para time te moi sob ulai kena aji tu jabole hoi ase. Pura tai laga video kuri kena hali ase. Apni khan etu sabi aro khushi paile etu like kuri dibi, share bi kuri dibi de koi kena etu koi dia ase de.